Salut YouTube. Alors mes petits pots, comment ça va? Hello tout le monde. Bonjour. Salut. Sincère salutation. Tu me piques l'œil. Je vais vous parler de mon voyage à Miami, bitch. Je vais faire cette première partie de vidéo où je vais expliquer toutes les différences qu'il y a entre la France et les États-Unis parce qu'il y a énormément de différences. Je vais donc utiliser mon ordinateur pour ne rien oublier. Oui, j'ai une petite mémoire. Alors je pense que la plus grande différence entre la France et les États-Unis, c'est le temps. Parce que ici, en France, il fait moche. En rentrant en France, on s'est un peu senti comme ça. Qu'est-ce que c'est que ce pays? C'est pas possible. Il fait au moins 8000. Alors que là-bas, à Miami, comment dire? Même quand il pleut ou la nuit, t'es en short et en débardeur. Oui. Là-bas, les gens sont assez excentriques, c'est-à-dire que, par exemple, les filles qui vont en boîte de nuit, elles sont en maillot de bain avec un filet de pêche sur elles, et genre elles sont habillées comme ça. Bon, ok, t'as pas froid, mais quand même, ça fait bizarre quand tu vois une troupe de 5 filles arriver comme ça, tu te dis, ouh, elles vont en boîte de nuit, et heureusement qu'on est à Miami, parce qu'en France, je pense que ça ne passerait pas du tout. Et aussi, on a vu un mec à Downtown, donc c'est-à-dire comme à la Défense à Paris, qui était en train de faire du vélo, mais en string. Comment dire que dans la rue, ça se voit et ça se remarque facilement. Là-bas, les voitures, c'est tout un art. Il n'y a que des belles voitures, beaucoup de Ferrari. Et il y a un truc bizarre avec les voitures, c'est que là-bas, à Miami, ils sont pas obligés d'avoir une plaque d'immatriculation à l'avant. Du coup, toutes les voitures ont aucune plaque d'immatriculation à l'avant. Et ça, c'est assez bizarre. En France, la nourriture est relativement saine. Ça va, on a des rayons bio, etc. À Miami, alors je sais pas si c'est que à Miami ou dans tous les États-Unis, mais côté bouffe saine, je n'ai pas trouvé, surtout en tant que végétarienne, ça a été très très compliqué, à part quand tu vas dans les restos. Bon, pizzeria, t'as souvent une pizza végétarienne, donc ça va. Mais leurs rayons fruits et légumes dans les petits magasins pas chers, non, on ne veut pas, il y a que des bananes ou des pommes, c'est pas possible. Là-bas en fait il n'y a pas de nourriture spécifique aux États-Unis, c'est juste les fast-food et il y a de tout, mais tout doit être fait rapidement. Dans les restaurants, les taxes et le service ne sont pas inclus dans le prix qu'il y a écrit sur la carte. Du coup, quand on t'amène l'addition, c'est salé quand même, hein. On a quand même payé dans un restaurant 230$ pour 3 personnes. Car oui, tu ne peux pas payer individuellement aussi, ça c'est légèrement agaçant. À Miami Beach, il n'y a pas de goélands comme en Bretagne par exemple. Non, là-bas il y a carrément des pélicans. Oui, c'est plus impressionnant quand ça se pose sur l'eau à côté de toi quand même. Là-bas ils n'ont pas de tram, ils ont un métro-rail, c'est-à-dire un métro aérien, donc tu survoles la ville. Et ça c'est plutôt sympa pour un transport en commun. À Miami, il y a carrément des salles de sport sur la plage, et ça c'est quand même vraiment génial. Mais il y a vraiment tout ce que tu veux quoi. Des bars, des haltères. Non mais pas comme ça, non, des bars et des haltères. Pendant le séjour, il fallait évidemment qu'on aille faire un petit tour au mall, qui sont des énormes centres commerciaux. Et comment dire que ça change aussi de la France, parce qu'ils sont juste gigantesques. On trouve de tout, il y a même un cinéma, un bowling, tout ce que tu veux dans un mall. En gros, tu peux passer une journée entière, tu ne t'ennuies pas. Et même les magasins de fringues, qui normalement chez nous sont quand même assez grands, par exemple, le H&M était fait dans un ancien théâtre et c'était sur 2 étages. Donc il y a de quoi faire. Tu peux passer ta journée aussi dedans. J'ai remarqué quelque chose qui m'a surpris, c'est qu'il y a énormément de personnes qui parlent espagnol et pas anglais. Je dirais pas qu'il y a plus d'espagnol que d'anglais, mais je pense que c'est 50-50 quand même. Et là-bas, je sais pas ce qu'ils ont, mais ils ont un problème avec les portes de toilettes. Je suis désolée, mais regardez la photo. Ceux qui construisent, je sais pas, ils peuvent pas prendre les dimensions. Il y a toujours une fente énorme entre la porte et le mur. Ce n'est pas possible. Après, tu te fais complètement une fixette. Tu te dis, attends, je ferme. Ah mais attends, on va me voir. Mais attends, selon l'angle, tu te déplaces dans les toilettes, tu te dis, est-ce que ceux qui sont à l'extérieur me verront? Je ne sais pas. Et enfin, j'ai réalisé un de mes rêves. Mais j'étais hyper contente d'aller là-bas pour ça. Je suis allée à Ocean Drive et j'ai été sur les lieux du tournage de Sexy Dance 4 et ça, c'était vraiment génial. Peut-être que pour vous, c'est rien du tout, mais pour moi, c'était juste un moment exceptionnel. Se dire qu'il y a des danseurs qui ont tourné un film ici,
dans la rue, c'est un truc de ouf. C'est un truc de dingue, j'arrive pas à exprimer mes mots. En tout cas, j'espère que cette petite vidéo vous plaira parce qu'on a pris énormément de plaisir à la faire avec mon frère. darkness, my old friend. Call me a thief. There's been a robbery. I live with a heart, tore it apart, made no apologies. I've been living in the darkness, shadows of my apartment, heartless, taking love just to spill it on a parchment. Next page and I'm out again. I've been living in the nightlife, lips hit you like a drive-by, frostbite, ice cold demeanor, cut you like a sharp knife. Next page and I'm out again. Skin on my skin, what a wonderful sin. Take your breath, but you're asking for more. The tip on my finger is tracing your figure. I say goodnight and walk out the door. Call me a thief. There's been a robbery. I live with a heart, tore it apart, made no apologies. Just call me a thief.
skin bled like the ink drip from my pen. My bed would be drenched in a scarlet rose red and drown